Mae ambell un wedi gofyn I fi ddarllen rhai o gerddi'r Cadair yno. Dydy Beirdd ddim yn cael requests yn aml iawn. Wedyn dwi'n achub ar bob cyfle I blesio pobl sy'n rhoi y fath requests. Felly dyma'r gerdd gyntaf yn y dilyniant nath ennill y Cadair. Yn y gerdd yma mae'r cymeriad yn y dilyniant. Mae o'n gweld ac yn cyfarfod cariad am y tro cyntaf. A mae yna rhyw gyfaredd mawr yn ymhlwm wrth hynny, ond hefyd rhyw fath o swyn. Ond mae yna hefyd rhyw fath o ymdeimlad o berig, be mae'r hogan berig yma'n mynd I wneud I fi. Wedyn dyna mae'r gerdd. Dyna mae'r gerdd gyntaf yma'n trio chleu. Wedyn, y ferch wrth y bar yng Nghlwb Ifor. Yn fan hyn, ei afau ôl. Yn ddifaddau o feddwl, fe'i gwelais, estynais stôl. Ordrais beint ar draws y bar, a'i gwylio yn llawn galar yn ei sgert drwy'r mwg sigar. Yn ei llygaid tambaid hi, roedd na gefnfor o stori, a hyder a direidi yn ei llawnder i'n herio trwy ryw wyrth y doi ein tro, ond a dal i'w lle dwylio. Ymrad yr edrychiadau, yn sŵn ein dawns ni ein dau, am ei swyn mi esinau, yn rhydd edwydd freuddwydiol, yn ddifaddau o feddwl, yn fan hyn ei afau yn ôl.